Missugune on Eesti koolis töötav meesõpetaja? Meesõpetaja koolis on pigem erand kui reegel. Eesti üldhariduskoolides töötab pisut üle 15% mehi, see tähendab vaid pisut üle 2000. Eesti üldhariduskoolides on meesõpetaja pigem reaalvaldkonna või loodusvaldkonna õpetaja ning vähem tõenäolisemalt humanitaarvaldkonna õpetaja. Leidub ka erandeid. Näiteks usundi õpetus, mis kuulub pigem humanitaarvaldkonda, seal on meesõpetajaid keskmisest enam. Teisalt matemaatikas on meesõpetajate protsent keskmisest pisut madalam. Suurim sooline tasakaal pole oodatult mitte kehalises kasvatuses ega tööõpetuses, vaid füüsikas, kus peaaegu pooled õpetajatest on mehed. Meesõpetajaid ei jagune koolidesse võrdselt. Umbes poolest tuhandest üldhariduskoolist 40 koolis pole meesõpetajaid üldse. Enamus koolides on meesõpetajaid kuni 4. Üle 13 meesõpetaja on aga väga vähestes koolides. Kuna meesõpetajaid ja nende kogemust on Eestis vähe käsitletud, siis kutsun üles kõiki meesõpetajaid andma endast avalikkuses märku.